ס'האלט מיט די גמרא דף כ"ג עמוד ב', שבועה שלא יאכל וכו', בערך א דריטל עמוד די צוויי פינטלעך, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכי' עליו השלום, למען די חודש זיך sponsor ר' מאיר איסר צאנגער לכבוד התורה לכבוד רבי שמעון בר יוחאי די אייבערשטער זאל העלפן פרנסה מגן לנו לכל ישראל און מ'זאל אויך אינזין האבן רפואה שלימה ר' משה בן חיה מרים נכד, די אייבערשטער זאל זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים א גאנצע רפואה. so, געשטאנען אין די משנה אז איינער זאגט שבועה שלא יאכל וכו', און האט געגעסן זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה, אדער האט געטרינקען זאכן וואס זענען נישט ראוי לשתיה, איז ער פטור. פארוואס? ווייל ווען ער שווערט ער גייט נישט עסן אדער נישט טרינקען רעדט ער וועגן זאכן וואס זענען ראוי לאכילה, ער רעדט נישט פון קיין זאכן וואס זענען נישט edibles. now די משנה האט די גמרא האט פארשטאנען אז נישט נאר ערד אדער די סארט זאכן זענען included אין די אינם ראויים לאכילה, נאר אפילו זאכן וואס זענען אסור מצד הדין איז אויך אוכלין שאינן ראויים לאכילה. פרעגט די גמרא הא גופא קשיא, אויב אזוי האבן מיר א סתירה אין די משנה. אמרת, קודם זאגסטו שבועה שלא יאכל, ואכל אוכלין שאין ראויין לאכילה, ושתה משקין שאין ראויין לשתיה, איז included די משקין האסורים, right לכאורה, based on this הקדמה, איז פטור איז ער פטור. פארוואס? ווייל אין איסור חל על איסור. והדר תנא, נאכדעם האט די משנה געלערנט, שבועה שלא יאכל, ואכל נבילות וטריפות, ער האט געגעסן נבילות אדער טריפות, שקצים ורמשים, חייב גייט ער זיין חייב. now מאי שנא רישא דפטור, און די included אין דעם איז אויך געווען די איסור'דיגע מאכלים, און מאי שנא סיפא דחייב, פארוואס אין די ערשטע פאל האט די תנא געזאגט אז אויב ער האט געגעסן זאכן וואס זענען נישט ראוי לאכילה איז ער פטור, אין די צווייטע פאל שטייט אז ער גייט נאך אלץ זיין חייב, לכאורה די מאכלות וואס זענען נישט ראוי לאכילה, they're all in the same bracket. זאגט די גמרא הא לא קשיא דאס איז נישט קיין סתירה, ווייל רישא בסתם, די ערשטע פאל פון די משנה רעדט זיך, ער האט געזאגט סתם אזוי ער גייט נישט עסן, ער האט נישט געזאגט אז ער וויל אויך אסר'ן נבילות און טריפות, ווייל זיי נישט ראוי לאכילה, מסתמא האט ער נישט אינזין געהאט אויף די סארט זאכן און ממילא they weren't included אין זיין שבועה, אויב אזוי איז ער פטור אויף דעם, אבער די סיפא במפרש, די צווייטע פאל פון די משנה רעדט זיך ווען ער האט ארויסגעזאגט קלאר ער גייט נישט עסן נבילות און טריפות, אויף אזא פאל האט ער גע'אסר'ט אפילו די זאכן וואס זענען נישט ראויים וואס ער האט ארויסגעזאגט מיט די שבועה, פאר דעם גייט ער זיין חייב. זאגט די גמרא, okay, so האסט מיר פארענטפערט טאקע די סתירה צווישן די צוויי פעלער פון די משנה, אבער לכאורה נאך אלץ שווער, מפרש נמי גופיה תיקשי, לכאורה ווען ער זאגט ארויס קלאר די ווערטער אז ער אסר'ט אפילו זאכן וואס זענען אסור מן הדין, so די סיפא פון די משנה וואס מען האט געזאגט אז ס'רעדט זיך אז ער האט מפרש געווען, אמאי, למעשה פארוואס זאל ער זיין חייב? אונז ווייסט מען אין שבועה חל על איסור, און מושבע מהר סיני איז שוין מושבע פון הר סיני אז ער טאר נישט עסן קיין מאכלות האסורות, פארוואס זאל זיין שבועה יעצט חל זיין אויף דעם? זאגט די גמרא, רב ושמואל ורבי יוחנן דאמרי, זיי האבן ביידע געזאגט, אלע דריי געזאגט, אז בכולל דברים המותרין און דברים האסורין. in other words, ער שווערט בפירוש, ער גייט נישט עסן נישט קיין cheese cake און נישט קיין נבילות וטריפות. און די חכמים האלטן, היות די שבועה איז חל אויף די דברים המותרים, אויף די cheese cake איז עס זיכער חל, איז בנוסף אויף דעם extra credit עט אויך די שבועה חל זיין אויף די מאכלים האסורים מתוך איסור כולל. so לאמיר געדענקן וואס מיינט איסור כולל. איסור כולל מיינט ער אסר'ט דברים המותרים און ממילא איז די שבועה און אויך איז דברים האסורים און ממילא since די שבועה איז חל אויף די דברים המותרים איז עס אויך חל אויף די דברים האסורים. now וריש לקיש אומר, ריש לקיש גייט זאגן א צווייטע תירוץ, ער גייט זאגן אי אתה מוצא אז א שבועה זאל חל זיין אויף מאכלות האסורות, אלא נאר אויב די שבועה האט חל געווען אויך אויף חצי שיעור. now I have two options ווי אזוי צו לערנען די משנה. אי במפרש חצי שיעור, אז ער האט בפירוש געזאגט אז די איסור זאל אויך חל זיין, ער גייט נישט עסן אפילו ווייניגער פון א שיעור, און אויב אזוי איז יעדער איינער מודה אז ס'גייט ווערן מיט דעם אפילו די משהו, ואליבא דרבנן גייט מען דארפן זאגן אז די משנה שטימט אזוי ווי די רבנן אז איינער שווערט סתם אזוי ער גייט נישט עסן, האט ער נישט גע'אסר'ט נאר פון א כזית אדער מער ווייל אכילה מיינט א שיעור אכילה, אבער דא האט עס יא חל געווען פארוואס ווייל מ'האט צוגעלייגט בפירוש אז ער אסר'ט אפילו חוץ פחות מ. פחות מכשיעור, אדער אי בסתם אז ער האט נישט געזאגט בפירוש ואליבא דרבי עקיבא, און ס'וועט גיין אזוי ווי רבי עקיבא, דאמר וואס רבי עקיבא זאגט, אדם אוסר עצמו בכל שהוא, ווען א מענטש שווערט ער גייט נישט עסן, he includes everything, פון א טראפ ביז א pound, everything איז included, אויב אזוי, ער געשוואוירן אויף א חצי שבועה, די שבועה האט טאקע חל געווען אויף די מאכלות אסורות, ווייל ער איז נישט נשבע ועומד נאר פאר כזית ולמעלה, די שבועה האט חל געווען, אבער מן התורה איז ער נישט געווען גע'אסר'ט פארדעם האט די שבועה חל געווען. זאגט די גמרא בשלמא רבי יוחנן לא אמר כריש לקיש פארשטיי איך זייער גוט, ווייל דמוקים לה למתניתין כדברי הכל, ער וויל די משנה זאל שטימען סיי לויט רבי עקיבא סיי לויט די רבנן, ס'רעדט זיך בסתם, ער האט נישט געזאגט מפרש און ממילא שטימט עס לויט יעדע איינער. אלא ריש לקיש, מאי טעמא לא אמר כרבי יוחנן, פארוואס האט נישט פארענטפערט אזוי ווי רבי יוחנן אז ס'איז געזאגט געווארן ביי ווען ער האט included דברים המותרים און דברים האסורים, און היות ס'האט חל געווען די שבועה אויף די דברים המותרים איז עס אויך חל אויף די דברים האסורים. אמר לך, האט ריש לקיש זיך צו ענטפערן, כי אמרינן איסור כולל, ווען זאג איך די כלל פון א איסור כולל? באיסור הבא מאליו, ווען די צווייטע איסור איז א איסור, וואס די תורה האט גע'אסר'ט, לאמיר געדענקען דער כלל, א איסור וואס די תורה האט גע'אסר'ט, ס'איז נישט תלוי במעשה האדם, he is not in control עס צו אסר'ן אדער נישט. לאמיר זאגן א בהמה וואס איז געשטארבן פאר יום כיפור, so פארוואס איז די בהמה אסור? לא תאכלו כל נבילה, די תורה האט עס גע'אסר'ט. יום כיפור קומט אריין, ס'איז א איסור הבא מאליו, ווערט עס אסור באכילה אויך וועגן מצוות היום. פארוואס? ווייל יום כיפור איז חל צו אסר'ן אפילו די כשר'ע געשאכטענע בהמות, איז עס אויכעט חל אויף די נבילות. אבער באיסור הבא על ידי עצמו, ווען מ'רעדט וועגן א איסור כולל וואס קומט דורך אים, דאס הייסט א שבועה וואס האט חל געווען ווייל ער האט ארויסגעזאגט די איסור, לא אמרינן, דעמאלס זאגט מען נישט אז ס'זאל חל זיין אויף די איסור וואס איז שוין דארט פון פריער, ממילא די שבועה נישט חל אויף מאכלות האסורות אפילו באיסור כולל, because it's a human addition וואס דו האסט צוגעלייגט דארט איז נישטא די דין כולל, די דין איסור כולל. ס'איז נישט לכאורה, חמץ איז אסור במשהו. so לכאורה, לכאורה וואלט די שבועה אפילו במפרש נישט חל געווען. ער פרעגט גוט, לכאורה וואלט א שבועה נישט חל געווען אויף איסור חמץ, אפילו במשהו, ווייל שבועה, היות ס'איז שוין מושבע ועומד, אפילו אויף א משהו, זאגט זייער גוט. רב שיע היים, two points for you today. נאו, ברענג אויס די ticket פאר דיין שלום בית. יא, anyway. so, ס'איז דא ר' אלחנן וואסערמאן אין קובץ שירים, ברענגט ארויס א beautiful סברה, ער איז מסביר די חילוק צווישן איסור הבא מאליו צו איסור הבא על ידי האדם, ווייל איסור הבא מאליו, דאס איז א איסור תורה, we're not in control ווען ס'זאל יא חל זיין, ווען ס'זאל נישט חל זיין, ס'האט גארנישט צו טון מיט דיר, און ממילא it's not in you, דו האסט נישט קיין ווארט ווען יא און ווען נישט, אויב אזוי היות עס האט שוין חל געווען פארדעם, לאמיר זאגן יום כיפור, היות יום כיפור האט חל געווען איז שוין everything איז אסור, סיי דברים המותרים סיי דברים האסורים וואס זענען שוין אסור פון פריער. מה שאין כן א זאך וואס געשען דורך די מענטש אליינס, היות ער האט די בחירה וואס צו אסר'ן און וואס נישט צו אסר'ן, לאמיר זאגן וועגן די שבועה, יא א שיעור, פחות מכשיעור, אויב אזוי even though יעצט איז נישט איז איז include ער אלעס, קען איך נאך אלץ זאגן אז אויף די חלק ההיתר זענען זיי חל און נישט אויף די חלק האיסור. קען זיין די איסור כולל ארבעט נישט ווייל it's up to his decision, to the human decree, אויב אזוי it's not across the board. אזוי לערנט ר' אלחנן. מען רעדט פון ר' אלחנן, מען האט געזוכט וואס צו זאגן, האט ער אמאל געפרעגט פון זיין רבי דער חפץ חיים, דער הייליגער חפץ חיים, ער איז געווען א גרויסער שרייבער, א גרויסער צייטונג שרייבער, א אפיקורס גדול, ער איז אויפגעוואקסן פרום און נעבעך he went off the deep cliff, און ער איז אנגעקומען קיין ווילנע און די גאנצע מאדערנע עולם האט אים געגעבן כבוד מלכים צו כבוד מלכים, איך ווייס נישט וועלכע, אבער על כל פנים האט מען שטארק מכבד געווען, און יעדער איינער האט געטראכט אז נאכדעם וואס ער וועט זיך חנפ'ענען אביסל וועט ער שרייבן שיינע articles וועגן אים, ער וועט boost his business, he'll give him a free shout out, whatever it should be. פאר רבי אלחנן האט מורא'דיג געבאדערט ווי קומט צו אזא מענטש צו האבן אזא כבוד, ווי פאסט עס אזא מין בעל עבירה וואס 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 רייסט אראפ אידישקייט תמידין כסדרן, אים זאל מען אזוי מכבד זיין, און ס'האט אים אזוי געבאדערט האט ער געפרעגט זיין רבי דער חפץ חיים, האט דער חפץ חיים געזאגט כ'וועל דיר זאגן צוויי תירוצים, number one לאמיר קלאר מאכן, כבוד וואס מענטשן געבן איז א דבר פון דמיון לגמרי, ס'איז גארנישט, ס'מאכט גארנישט בעסער דעם מענטש, it is nothing, ס'איז strictly לופט, strictly ממש גארנישט, נאר וואס דען, יעדער איינער מיינט זיך אליינס, ס'האט גארנישט צו טון, ס'איז נישט קיין ממשות'דיגע זאך, יעדער איינער טראכט פון זיך, so מ'מיינט נישט אים בכלל, it's strictly about themselves, ס'האט גארנישט צו טון מיט די מיט די מענטש וואס ווערט מכובד. דאס איז די number two, אפילו אויב דו זאגן אז ס'דא עפעס real כבוד, ס'איז עפעס יא דא דארטן, געדענק אבער, דער קינד איז געבוירן געווארן ביי פרומע עלטערן, אויב אזוי האט ער געלערנט אין א תלמוד תורה, ער האט געלערנט אין בית מדרש, קענסטו דען האבן א השגה וואס איין אמן יהא שמיה רבא קען אויפטון? פאר דער אמן יהא, פאר איינס איז דאס נאך א understatement, איז דאס נאך ווייניג, אויב אזוי קומט אים דער כבוד זאל ער עס האבן און זאל דער אייבערשטער וויל אים אפצאלן אויף דער וועלט און זאל אים נישט דארפן שולדיג בלייבן אויף יענער וועלט, אבער די מוסר השכל וואס מ'קען ארויסנעמען דערפון, די אמן יהא שמיה רבא, א קליינע זאך, אזוי האבן מיר געשמועסט לעצטע וואך, א קליינע dot אויף דער וועלט, א קליינע dot אויף די map איז אזוי גרויס, איז א גאנצע city, א גאנצע שטאט, לאמיר נישט פארפאטשקענען. זאגט די גמרא בשלמא לריש לקיש, ער האט איינגעזעצט די משנה ווען איינער האט מקבל געווען אויף זיך א שבועה ער גייט נישט עסן קיין חצי שיעור, זאגט די תנא קמא אז ס'איז חל אפילו אויף מאכלות האסורות, ווייל אויף די פחות מכשיעור איז ער נישט מושבע ועומד, נאר א שיעור שלם איז מען מושבע ועומד פון הר סיני. משום הכי קפטר ר' שמעון, פאר דעם דינגט זיך ר' שמעון, ער זאגט אז עס איז פטור ווייל ער האלט אז עס איז יא מושבע ועומד אפילו אויף א חצי שיעור, אבער עס איז מושבע ועומד אפילו אויף א חצי שיעור, פאר דעם איז די שבועה נישט חל, אזוי ווי מען האט פריער געשמועסט פון ר' שיע, משהו חמץ אין פסח, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ר' שמעון אומר, ר' שמעון זאגט, כל שהיא למכות, ווען ס'קומט צו מלקות, איינער האט עובר געווען און געגעסן במזיד any מאכל וואס איז אסור, אפילו אויב ער האט נאר געגעסן א משהו ווייניגער ווי א כזית, ער האט גענומען פערד פלייש און ער האט געגעסן א פיצי שטיקל, איז ער חייב אויף דעם מלקות, ווייל דאס הייסט אויכעט אכילה. ולא אמרו, ווען האבן חזל געזאגט די שיעור כזית, אלא לקרבן לגבי א קרבן חטאת ווען ס'איז געווען בשוגג. אבער אלא לרבי יוחנן, וואס לערנט אז די משנה רעדט זיך און includes אין די שבועה אפילו דברים האסורים צוזאמען מיט דברים המותרים, מאי טעמא דרבי שמעון דפטור, פארוואס האלט רבי שמעון אז מ'איז פטור? זאגט די גמרא again, לאמיר פארשטיין, מידי טעמא אלא משום איסור כולל, אונז האבן געזאגט די reason פון די תנא קמא פארוואס ער איז מחייב, ווייל די שבועה include דברים המותרים צוזאמען collaborated צוזאמען מיט דברים האסורים, און ממילא ס'חל אויף די דבר ההיתר איז עס אויך חל אויף די דבר האיסור. אויב אזוי פארשטיי איך פארוואס דינגט זיך רבי שמעון מיט דער זאך, ווייל רבי שמעון לטעמי', רבי שמעון גייט מיט זיין famous שיטה, דלית ליה איסור כולל, ער גייט נישט מיט דער איסור, ער האלט נישט דערפון. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון אומר, הוא אוכל נבילה ביום הכיפורים, איינער עסט נבילה יום כיפור בשוגג, פטור דארף ער נישט ברענגען קיין חטאת אויף יום כיפור, even though די איסור יום כיפור איז אויך include די איסור across the board, נישט נאר נבילה'דיגע פלייש, אפילו כשר'ע פלייש, אבער מיט דעם אלעם איז עס נישט חל אויף די נבילות, און היות נבילות און טריפות זענען אסור מן התורה, קומט אויס ער איז נישט מעומד פון דעם פון הר סיני, אויב אזוי איז די שבועה נישט חל. now, אין משנה דף כז עמוד א' גייט מען זעהן, מ'איז נישט חייב קיין קרבן שבועת ביטוי אויף א ארויסזאגן, נאר אויף א שבועה וואס that has the option the positive and the negative, א לאו און א הן, ס'דארף קענען גיין ביידע ביידע וועגן, ער דארף קענען, ס'דארף קענען זיין ביי א זאך וואס ער האט געשוואוירן איך גיי עס יא טון, אדער ער גייט שווער און ער קען אויך שווערן אז ער גייט עס נישט טון, דאס קען, דאס איז א שבועה וואס קען מחייב זיין. אבער איינער וואס שווערט מקיים צו זיין א מצוה, ער האט געשוואוירן ער גייט זיצן אין די סוכה און ער האט עובר געווען און נישט געזעצן, איז ער פטור מן הקרבן, פארוואס? ווייל ער וואלט געשוואוירן אז ער גייט נישט זיצן, he doesn't have the option, מען וואלט אים נישט, מען וואלט נישט, די שבועה וואלט נישט חל געווען, די שבועה האט נישט קיין שום basis, פארוואס? ווייל ער איז מושבע ועומד אז ער מוז זיצן. די תורה זאגט נפש כי תשבע, און די תורה שרייבט ארויס להרע או להיטיב, you have to have both options, היות דא איז נאר דא one way, אויב אזוי איז די שבועה נישט חל. איז בשלמא לריש לקיש אז זעצט איין די משנה, ער האט מקבל געווען נישט צו עסן א חצי שיעור, פארשטיי איך פארוואס די שבועה גייט מחייב זיין א קרבן, ווייל משכחת לה בלאו והן, סיי אין א positive ער גייט נישט און סיי אין א negative, סיי ער גייט נישט עסן סיי ער גייט יא עסן, אויב ער וואלט געשוואוירן אז ער גייט עסן א חצי שיעור פון מאכלות האסורות וואלט די שבועה חל געווען, פארוואס? ווייל ער איז נישט נשבע לבטל את המצוה, ווייל מושבע ועומד בהר סיני איז נאר אויף א גאנצע שיעור א כזית, ער זאגט פחות מכשיעור, אויב אזוי איז די שבועה יא חל, איז אויב אזוי די שבועה ווען ער שווערט אז ער גייט נישט עסן חצי שיעור, די שבועה חל מחייב צו זיין א קרבן אויב ער גייט עובר זיין בשוגג. אבער אלא לרבי יוחנן וואס זעצט איין די משנה רעדט זיך ער האט געשוואוירען אז ער גייט נישט עסן א גאנצע כזית, די reason פארוואס ס'איז יא חל איז אלס איסור כולל, אויב אזוי דארף מען איינזעצן די משנה אז ער האט ארויסגעזאגט אין די מפרש בשעת'ן שווערן אז include אויך מאכלות האסורות. איז בשלמא לאו משכחת לה, פארשטיי וויאזוי די שבועה קען קומען אז ס'זאל חל זיין אז ער גייט נישט עסן מאכלות האסורות, לאמיר זאגן ער האט included מיט דעם דברים המותרים as well, אויב אזוי גייט זיין די איסור כולל אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט אויבן, ער גייט אסר'ן אויף זיך צו עסן steak און אויכעט די סארט די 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 נבילות וטריפות. אבער אלא הן היכי משכחת לה, ווי אזוי איז שייך אז דער זאל מחויב ווערן מיט די שבועה ביי מאכלות אסורות, ווייל אפילו אויב האט included דברים המותרים צוזאמען מיט מיט די זאכן וואס זענען אסור, איז די איסור נישט חל אויף די דברים האסורים ווייל ער איז שוין מושבע ועומד אויף דעם פון פריער עס נישט צו עסן, אויב אזוי קען די שבועה נישט קומען מבטל זיין די שבועה פון הר סיני, אויב אזוי even אויב ער האט געשוואוירן ער גייט עס נישט עסן, איז דער וויידער נישט מחייב א קרבן אויף דעם, so ווי זיי האבן געשטאנען אין די משנה אז מ'איז מחויב אויף דעם. so ממילא די גמרא accepts דאס קשיא, און די גמרא גייט צוריק אין די עיקר פשט אין די משנה, ער גייט אנהייבן מיט א נייע מהלך, ער גייט לויט די נייע פשט גייט מען פארשטיין רבי יוחנן, אלעס זאל שטימען אויפן פלאץ. so ביז יעצט האט מען פארשטאנען אז מאכלות אסורות are included אין אוכלין שאינן ראויין, there's human אינן ראויין לאכילה and then there's תורה'דיגע אינן ראויין לאכילה, דאס איז spiritual, דאס איז מאכלות האסורות. די תורה איז, די משנה האט געזאגט אז טאמער געשוואוירן סתם אזוי ער גייט עס נישט עסן, ער האט יא געגעסן גייט ער זיין פטור, פארוואס? ווייל די כוונה פון די מענטש איז נישט געווען צו שווערן אויף די מאכלים. האט מען געפרעגט א קשיא, די משנה איז זיך סותר, שפעטער זאגט די משנה אז אויב האט מען געגעסן נבילות וטריפות גייט ער זיין חייב, האט מען געמוזט איינזעצן די משנה ס'רעדט זיך, ער האט מפרש געווען, ער האט געזאגט בפירוש ער גייט נישט עסן מאכלות האסורות, אנדערש ווי אין די רישא וואס מען האט געזאגט סתם אן זאגן exactly וואס ער include ט אין דעם. יעצט זאגט די גמרא, אלא נאר וואס, אלא נאר וואס דען, וויאזוי גייט מען לערנען פשט אין די משנה, ער האט געגעסן אוכלין שאינן ראויין כדרבא. דאמר רבא, רבא האט געזאגט, שבועה שלא אוכל, ער האט געזאגט ער גייט נישט עסן, ואכל עפר, real ugly earth, פטור גייט ער זיין פטור, פארוואס? ווייל דווקא עפר און אזעלכע סארט זאכן וואס זענען נישט ראוי צו עסן, נישט ווייל דו ווילסט נישט, נישט ווייל די תורה וויל נישט, נאר וואס זענען נישט physically ראוי צו עסן, דעמאלס דאס האט די משנה געזאגט אז עס איז not included אין די שבועה, פארוואס? ווייל דאס מיינט נישט קיין אכילה. אבער מאכלות האסורות וואס זענען ראוי really humanly צו עסן, נאר וואס דען די תורה לאזט עס נישט עסן, דאס איז included אין לשון אכילה און דאס איז געווארן אסור דורך די שבועה. קומט אויס דא שוין נישט קיין סתירה אין די משנה. סיי די רישא סיי אין די סיפא רעדט זיך איינער האט געשוואוירן סתם ער גייט נישט עסן. די רישא זאגט די טענה אז מאכלות וואס זענען נישט ראוי למשל ערד זענען נישט included אין די שבועה. אין די סיפא לערנט אונז די משנה אז מיט דעם אלעם מאכלות אסורות are included אין די שבועה. אויף דעם זאגט רבי יוחנן, די reason פארוואס די שבועה האט חל געווען אויף די מאכלות האסורות, ווייל ער האט געזאגט סתם אזוי שלא אוכל, ס'איז א include אלעס, סיי מאכלות המותרות, סיי מאכלות האסורות, און ממילא האט חל געווען די איסור, obviously אויף די מותרות, אויכעט אויף די אסורות אלס איסור כולל. Now די שבועה, even though ס' include מאכלות האסורות, אבער היות ס'האט נישט ארויסגעזאגט בפירוש, איז יא דא די לאו אין די הענט, ווייל ווען ער וואלט געשוואוירן סתם מען גייט עס עסן, איז קלאר אז די שבועה גייט חל זיין, ער קען עס מקיים זיין, אויף די חלק המותרות קען ער רואיג גייט עסן, אויב אזוי איז עס אויך חל אויף די שבועה וואס ער האט געזאגט ער גייט נישט עסן, וואס include אויך די מאכלות האסורות, און ממילא גייט ער זיין חייב א קרבן א שבועת ביטול. קומט אויס וואס האט זיך געטוישט פון די הוה אמינא צו די מסקנא? ווען ער געשוואוירן סתם א שבועה ער גייט נישט עסן, ער האט יא געגעסן מאכלות האסורות, so אין די הוה אמינא האט מען נישט פארשט וואלט מען נישט מחייב געווען א קרבן, ווייל מען רעדט וועגן דברים שאינם ראויין לאכילה, למשל ערד, און די גמרא האט פארשטאנען אז מאכלות האסורות are literally אין די same מדריגה אזוי ווי ערד. אין די מסקנא האט מען געזאגט אז זענען אין completely different universes. מאכלות האסורות הייסט לגמרי ראויין לאכילה, און ממילא ווען ער געשוואוירן אז געשוואוירן אז ער גייט עס נישט עסן, האט ער גע'אסר'ט אויב ער געסט מאכלות האסורות איז ער חייב א קרבן, ווייל דאס איז part פון די שבועה, it's included אין די שבועה. Now, אין די פוסקים איז דא א שמועס, אויב מען נעמט מאכלות האסורות און מען מאכט עס לגמרי צו א מצב וואס איז נישט ראוי לאכילה, אזוי ווי ערד, literally to that level, let's think about glycerin. יא, ס'קומט פון, ס'קען קומען פון דבר אחר, אדער אנדערע שקצים און רמסים, מען פארטריקנט עס אזוי שטארק, ס'ווערט ממש אזוי ווי א שטיק האלץ. נאר קודם וואס מען נוצט עס, פאר מען נוצט עס, אין די food industries, ווערט עס ממש אזוי ווי א שטיק האלץ, און מען ברענגט עס צוריק צו א מצב, אבער rehydrated, אז ס'זאל זיין ראוי לאכילה, מען לייגט אריין אסאך chemicals, איז עס ווערט עס יעצט צוריק אסור אדער נישט? ס'איז פריער געווען, ס'קומט פון דבר אחר לאמיר זאגן, קומט ממש פון די די הארבסטע, ווערט עס צוריק ראוי לאכילה אדער נישט? So די חוות דעת האלט אז ס'ווערט אין היות ס'איז געווארן אינצווישן אינגאנצן אינו ראוי לאכילה איז אז as if דו האסט גענומען א האלץ און ווען דו קאכסט א האלץ גענוג לאנג קענסט צולייגן spices עסט עס קענען עסן, it's edible, אויב אזוי it won't be a problem האסט מבטל געווען די איסור. אבער אסאך דינגן זיך אויף דעם, ס'דא וואס זאגן אז ס'ווענדט זיך ווי אזוי מ'ברענגט עס צוריק. אויב רוב זענען chemicals כדי ס'זאל צוריקקומען, if most of the texture, most of the ingredients זענען אנדערע זאכן, איז עס אזוי ווי א האלץ און ממילא דעמאלס וועט עס טאקע זיין מיט. האסט צוגעלייגט וואסער מיט זאלץ, מיט צוקער, דעמאלס יעצט קען מען עס עסן, גייט מען נישט זאגן אז עסט, גייט מען נישט גייט מען זאגן עס איז okay. טאמער די רוב איז די דבר האסור, דעמאלס אפילו מ'האט צוגעלייגט אסאך chemicals וועט עס זיין אסור, די זעלבע זאך דא. נאר אויב די אופן וויאזוי מען ברענגט עס צוריק איז נאר דורך א מיעוט פון ingredients, אויב אזוי וואלט עס געדארפט זיין אסור. נאר רוב פוסקים, including ביניהם דער מנחת יצחק, האבן מחמיר געווען ביי ביידע אופנים, די חומר איסור אסירות, מאכלות האסורות איז אזוי הארב, זיי ווילן נישט מיקל זיין, ס'איז נאר מותר, נאר טאמער ס'איז יעצט אויך נישט ראוי לאכילה. In other words, די reason פארוואס מען לייגט אריין זאכן, די reason וואס דו לייגסט אריין איז נישט ווייל דו ווילסט עס עסן, נאר to give it a form, לאמיר זאגן to give it a texture, צו צו ס'זאל האבן א base, ס'זאל האבן א side פעולה נישט אלץ די עסן, אבער טאמער איז דא א טעם וועט עס זיין אסור. Now די שאלה איז נוגע איז דא, מען קען מאכן אלקאהאל פון מילך, פון צוקער, lactose, right? פון צוקער פון מילך קען מען מאכן ממש אלקאהאל, איז עס מותר צוזאמען מיט פלייש אדער נישט? האט עס א דין מילך אדער האט עס א דין פלייש? איז היות ס'איז אדורכגעגאנגען די process איז געווארן אינו ראוי לאכילה, קען מען מיקל זיין אדער נישט? So רב בעלסקי שרייבט מ'זאל מחמיר זיין אויף דעם, און ער שרייבט אז ס'האט א דין מילך אפילו נאך די גאנצע procedure. די OU וואס גייט according צו רב בעלסקי'ס פסקים, עט שרייבן אויף דעם OUD. זיי גייען ארויסשרייבן קלאר ס'האט א דין אזוי ווי מילך. נאר ס'איז אינטערעסאנט אז לגבי allergies פון מילך, even though אונז גייען עס נישט consider ען מילך for whatever reason, מיט דעם אלעם איז נאך אלץ איז נאך פאר די סארט מענטשן נאך אלץ אסור צו עסן בכל חומר האיסור. ס'איז מ'זעט אמאל מ'זעט א פארעווע זאך און ס'קען שטיין with milk substances, ס'שטייט פארעוו און ס'קען שטיין non, כ'ווייס נישט אויב ס'שטיין non milk אבער ס'איז נאך אלץ דא א סכנה, די חלק פון יא סכנה נישט סכנה איז נישט משנה די הלכה. אבער רב בעלסקי האט האט מחמיר געווען אזוי, כ'מיין איך מיין אז אז אויב OU איז מחמיר גלייב איך אז די היימישע פוסקים וועלן אויך מחמיר זיין. אמר רב מרי, האט רב מרי געזאגט, אף אנן נמי תנינא, אונז האבן אויך אזוי געלערנט אין סוף פון די משנה, אז איינער זאגט קונם אשתי נהנית לי, ער גייט אסר'ן זיין ווייב פון הנאה פון אים אזוי ווי ער וואלט געווען א קרבן, אם אכלתי היום אויב איך גיי עפעס עסן היינט. און למעשה פארשטייט זיך די בויך האט אים געבעטן ואכל און ער האט געגעסן. נבילות, טריפות, שקצים און רמסים, למעשה האסטו געגעסן, הרי אשתו אסורה לו, טאר זי נישט הנאה האבן פון דעם, האסט געמאכט א נדר, האסט געגעסן, sorry, די מאכלות האסורות are included אין די לשון אכילה וואס ער האט געמאכט מיט זיין נדר, און ממילא איז עס אסור. אסור. Now אויב דו וואלסט געזאגט אז it's not included אין אכילה, דעמאלטס וואלט די תנאי, וואלט די פרוי נישט געדארפט זיין אסור. די פאקט איך זעה אז די משנה זאגט אז זי בלייבט אסור אפילו עס איז געווען דורך מאכלות האסורות, זעהסטו אז מאכלות האסורות are included אין די ווארט אכילה. זאגט די גמרא, הכי השתא, ברענג מיר נישט די ראיה, עס איז נישט קיין גוטע ראיה. התם דארט ווען ער האט גע'אסר'ט זיין ווייב פון הנאה האבן, און ער האט געגעסן א דבר האסור, כיוון דמעיקרא אכל, קודם והדר אישתבע ליה, קודם האט ער געגעסן מאכלות האסורות, נאכדעם האט ער געשוואוירן, האט גע'אסר'ט זיין ווייב פון הנאה האבן פון אים, חשיבי אחשביה, האט ער יעצט מחשיב געווען די דבר האסור based אויף די נדר, כ"ד עמוד ב', ער האט מגלה געווען פון דעם, ביי מיר הייסט דאס אוכלין, ער עקלט זיך נישט פון שקצים ורמשים, מילא אם אכלתי היום, האט ער געמיינט אויך די מאכלות האסורות, because he proved that it's ביי אים א דבר חשוב. אבער אלא הכא ווען ער זאגט סתם ער גייט נישט עסן, מי אחשביה, ווער האט געמאכט אז פאר חשוב'ע עסן אז ס'זאל זיין included אלס עסן, so קען איך זאגן אז really גיי איך עס רעכענען אזוי ווי real אוכלים וואס זענען נישט ראוי לאכילה, וואס זענען נישט included אין די שבועה, האסטו נישט קיין ראיה צו רב. Now, א קורצע הקדמה פאר די נעקסטע גמרא. ס'דא א famous כלל, א זאך וואס איז אסור מן התורה, האט מען געשמועסט איז נישט חל קיין איסור אויף די זאך. טאמער די תורה האט עס שוין גע'אסר'ט קען נישט דיין שבועה קומען און אסר'ן. But ס'דא צוויי וועגן ווי אזוי מ'קען די איסור זאל יא חל זיין על איסור. קודם האבן מיר געלערנט די איסור כולל, ווען די זאך איז מותר, דו האסט א זאך וואס איז אסור, און דו אסר'סט די זאך וואס איז מותר on top פון די זאך וואס איז אסור, ער אסר'ט טרייפענע פלייש צוזאמען מיט כשר'ע פלייש, גייט די איסור יא חל זיין. Now, אויב איז מוסיף, די צווייטע זאך גייט זיין אויב ער לייגט צו נאך עפעס אויף די ערשטע זאך. So די איסור כולל, לאמיר זאגן די איז צווייטע שני איז, די צווייטע איסור איז מרבה א איסור אויף די מענטש ביי א זאך וואס איז געווען מותר פאר אים לכתחילה, אבער עס איז נישט קיין איסור בגופו פון די זאך וואס איז אסור. למשל, ס'איז דא א בהמה וואס איז געווארן נבילה, קומט אריין יום כיפור, ס'ווערט נישט דא נתוסף א נייע איסור מיט דעם וואס יום כיפור קומט, דער פלייש האט איין איסור, וואס איז די איסור? נבילה, that's it, there's no other איסור, יום כיפור אסר'ט עס נאר באכילה, אבער היות ס'איז שוין אסור מצד נבילה, איז עס מרבה אבער א איסור אויף דעם מענטש, דער מענטש וואס עסט עס איז עובר נאך א איסור, so גייט מען דן זיין סיי אלס יום כיפור און אויך אלס די נבילה וואס איז שוין אסור פון פריער. יא, ס'איז צוויי separate איסורים, די איסור יום כיפור קומט אריין, די איסור הנבילה איז שוין געווען פון פריער. איסור מוסיף איז אז אויף די שטיקל פלייש אליינס גייט יעצט צוקומען א נייע איסור וואס איז נישט געווען פריער. לאמיר זאגן חלב פון א קרבן, מען טאר עס נישט עסן ווייל די תורה זאגט כל חלב לא תאכלו, מען טאר נישט עסן קיין חלב. אבער די מזבח קען עס יא עסן, מען קען עס מקריב זיין אויפן מזבח. איינמאל די זמן גייט אדורך, ס'ווערט נותר, איז נישט די מענטש יעצט געווארן אסור, די שטיקל פלייש האט באקומען א נייע איסור און מען טאר עס נישט מקריב זיין. ווייל די שם נותר איז א separate זאך, חוץ פון דעם וואס מען טאר עס נישט מקריב זיין פארן מזבח, איז עס אויך אסור, נותר איז אסור פאר א מענטש צו עסן. אויב אזוי גייען מיר זאגן אז די שם נותר האט מוסיף געווען אין די חלב א איסור פאר די מזבח און ס'איז חל אויך לענין אכילה, יעצט גייט מען זיין אסור צו עסן די שטיקעלע פלייש פאר צוויי reasons, סיי אלץ חלב און סיי אלץ נותר, so טאמער גייט עס עסן בשוגג גייט ער דארפן ברענגען צוויי חטאות, איינס פאר די חלב און איינס פאר די נותר. So אויב אזוי קומט אויס א איסור מוסיף איז מסתבר מער ס'זאל חל זיין אויף די איסור, ווייל אין די שטיקעלע פלייש אליינס איז יעצט צוגעקומען א נייע איסור וואס איז נישט געווען ביז יעצט, אויב אזוי איז די נייע איסור חל אפילו אויף וואס איז שוין געווען אסור פון פריער. אבער א איסור כולל איז slightly לייטער, ווייל סוף כל סוף און די שטיקל פלייש איז שוין געווען אסור, איז יום כיפור איז אנגעקומען, nothing changed מיט די שטיקעלע פלייש, ס'איז נישט צוגעקומען א נייע איסור אויף די שטיקל פלייש, ס'איז צוגעקומען א איסור אויף די מענטש. סאו אמר רבא, מאי טעמא דמאן דאית ליה איסור כולל, וואס איז די סברא פון דער וואס האלט אז איסור כולל איז חל אויף א פריערדיגע איסור וואס איז שוין געווען דארטן פריער, מידי דהוה א איסור מוסיף, ס'איז similar צו די איסור מוסיף, in other words, just like ביי איסור מוסיף זאגט מען היות די צווייטע איסור איז חל אויף די חפץ, even though ס'איז פריער געווען מותר, איז עס יעצט חל אפילו ס'איז געווען א איסור פארדעם. אזוי אויך גיי איך זאגן ביי איסור כולל, היות די צווייטע איסור איז חל אויף די מענטש, גייט יעצט די צווייטע איסור אויך חל זיין. So ס'איז גברא מיט חפצא, right? איסור מוסיף איז מער א חפצא זאך, די איסור כולל איז א גברא זאך. און מאן דפטר דלית ליה, דער וואס האלט נישט די דין כולל, ער האלט כי אמר איסור מוסיף, ווען בין איך דן אז א איסור קען חל זיין אויף עפעס וואס איז געווען מותר, אויף א, ווען ס'גייט ארויף אויף א זאך וואס איז שוין אסור פון פריער, בחדא חתיכה, דו רעדסט פון איין שטיקעלע חלב, ס'איז פריער געווען אסור אלץ חלב, יעצט איז צוגעקומען נאך א איסור אלץ נותר, so מ'רעדט וועגן די זעלבע שטיקל פלייש, און ס'איז דא צוויי איסורים אויף די פלייש. אבער בשתי חתיכות, ווען מ'רעדט וועגן צוויי separate, צוויי separate שטיקלעך פלייש, עס איז נישט מוסיף קיין שום איסור אין די איסור פון די פלייש, עס איז מוסיף אויף די מענטש אנדערע זאכן, דאס הייסט איסור כולל, לא אמרינן גייט מען נישט זאגן אז ס'זאל חל זיין אויף די צווייטע שטיקעלע פלייש, היות ס'איז חל אויף די שטיקעלע פלייש, זאל עס חל זיין אויף די צווייטע שטיקל פלייש, ווייל מ'זאגט נישט אזא מיגו פון איין שטיקל פלייש צום צווייטן, לאמיר זאגן ווען ער האט גע'אסר'ט א מותר'דיגע זאך און ס'גייט חל זיין אויף א אסור'דיגע זאך אויף נבילה as well, קען זיין מ'גייט עס נישט זאגן, ווייל איסור כולל איז נישט די זעלבע מדריגה ווי איסור מוסיף. ואמר רבא, זאגט רבא למאן דאית ליה איסור כולל, לויט די שיטה וואס האלט אז איסור כולל קען חל זיין אויף א זאך וואס איז שוין אסור פון פריער, לאמיר זאגן די טרייפענע פלייש, ווען ער אסר'ט אויך די כשר'ע פלייש קען עס יא חל זיין די איסור אפילו אויף די טרייפענע פלייש. אמר, טאמער האט ער געזאגט שבועה שלא אוכל תאנים, איך גיי נישט עסן קיין פייגן, וחזר ואמר שבועה שלא אוכל תאנים וענבים. so again, סתם אזוי וואלט אויף די תאנים נישט געדארפט חל זיין די צווייטע שבועה, ס'איז שוין מושבע ועומד אויף די ערשטע, ער קען נישט עסן די תאנים וואלט נישט די שבועה געדארפט די צווייטע שבועה נישט געדארפט חל זיין. אבער מיגו דחייל אענבים היות די צווייטע שבועה איז חל אויף די טרויבן, אויב אזוי חייל נמי אתאנים גייט די צווייטע שבועה חל זיין אויף די תאנים as well, אויב ער גייט עסן תאנים גייט ער יעצט עובר זיין צוויי איסורים. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי, ס'איז א דבר פשוט, ס'איז א רעגולער פאל פון איסור כולל, וואס האסטו מיר דא מחדש געווען? זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען אז דווקא איסור הבא מאליו, דווקא ווען די צווייטע איסור איז א איסור תורה, נישט דורך א מענטש וואס האט ארויפגעברענגט די איסור, אמרינן, דעמאלס גיי איך זאגן אז די איסור איז חל אויף די פריערדיגע איסור, אבער איסור הבא מעצמו, דורך humans, ס'קומט דורך זיין רעדן, לא אמרינן זאל די איסור כולל נישט חל זיין, קא משמע לן לאזט מיך הערן ניין, איסור כולל קען חל זיין אפילו אויף א מענטש וואס איז געקומען דורך human interaction, דורך דעם וואס ער האט געטון, ער האט ארויפגעברענגט די איסור. מתיב רבא בריה דרבה, האט רבא דער זון פון רבה איז דא, רב סטעפאנסקי זאגט ס'איז דא צוויי, ער מאכט א count אמאל, ס'איז דא 52 different רבא'ס במשך שס, so דאס איז one of די נישט regular ones, רבא, מתיב רבא בריה דרבה, מ'לערנט אין א משנה מסכת כריתות, יש אוכל אכילה אחת, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, א מענטש קען עסן איין כזית, וחייב עליה ארבע חטאות, פיר different קרבנות חטאת, ואשם אחד און איין אשם, ווי אזוי? ואלו הן. ער האט געגעסן טמא, א טמא'נער מענטש שאכל חלב, ער האט געגעסן פעטס פון א בהמה, מען טאר עס נישט עסן. והוא נותר מן המוקדשין, דער חלב קומט פון א קרבן וואס מען האט מקריב געווען שלא בזמנו, אויב אזוי איז עס נותר, שוין צוויי איסורים, ביום הכפורים, און ס'איז געווען אין יום כיפור, האט האסטו פיר עבירות וואס אויב איז געווען א מזיד פאר each of them וואלט געווען חייב כרת, דארף ער פאר each of them ברענגען א קרבן חטאת, א separate קרבן חטאת. די ערשטע איסור געווען די איסור חלב. number two, ס'איז געווען איסור נותר. דאס איז שוין א איסור מוסיף, right? ס'איז א separate איסור אויף די פלייש. number three, ער האט געגעסן אין יום כיפור, דאס איז א איסור כולל, נישט קיין איסור מוסיף. number four, ער האט געגעסן קדשים ווען ער איז געווען טמא, דאס איז אויך א איסור כולל, האסטו דא פיר חטאות. now די ערשטע דריי גייט ער ברענגען א רעגולער קרבן חטאת, מען גייט עס אנרופן א חטאת קבוע, ס'מוז זיין א בהמה. אויף די קדשים בטומאה דארף ער ברענגען א עולה ויורד that changes according to his affordability, according צו זיין wallet I guess. now חוץ פון דעם איז ער אויך עובר א פיפטע לאו, וואס איז נישטא קיין איסור כרת, ס'איז געווען הקדש, האט ער מועל בהקדש געווען, דארף ער אויף דעם ברענגען א קרבן אשם. ווייל די תנא לערנט, even though בדרך כלל איז נישטא די דין, איז נישטא קיין איסור חל על איסור, און מיט דעם אלעם דא זענען די איסורים יא חל, טייל פון זיי אלס א איסור כולל, טייל פאר זיי פאר איסור מוסיף, און לאמיר עס איבערגיין. די second די בהמה איז געבוירן געווארן, איז שוין דא די חלב איז אסור שוין באכילה, right? די second די בהמה איז געבוירן געווארן, די איסור חלב איז שוין דארט דא. די ער האט מקדיש געווען, יעצט איז חל א איסור מעילה אויף די פלייש, אויף די פעל, איז עס אויך חל אויף די אויף די חלב אלס כולל. since יעצט זוכן א איסור אויף די פעל און אויף די אויף די די extras אויף די פלייש, איז עס אויך חל אויף די חלב א נייע איסור. ס'איז געווארן נותר, מ'קען עס שוין מער נישט מקריב זיין, האט יעצט חל געווען נאך א איסור אויכעט לגבי די מענטש זאל עס עסן, דאס גייט הייסן א איסור מוסיף. דער מענטש איז געווארן טמא, טמא, היות די טומאה האט צוגעברענגט נאך א איסור פון עסן קדשים וואס איז מותר פאר א ריינע כהן, איז עס אויך חל אויף דער חלב הנותר באיסור כולל. יום כיפור קומט אריין, היות עס ברענגט ארויף א עשה א איסור צו אסר'ן כשר'ע מאכלים, איז עס אויכעט אויף דער חלב דא א נייע איסור, איסור כולל. ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט איך קען צולייגן נאך א איסור, נאך א פיפטע חטאת, אף אם היתה שבת, טאמער ס'איז געווען שבת, בשעת ער האט געגעסן, והוציאו בפיו קייענדיגערהייט האט עס גענומען פון רשות היחיד צו רשות הרבים, חייב גייט ער זיין חייב נאך א חטאת ווייל ער האט מחלל שבת געווען. אמרו לו, האבן חכמים געזאגט לגבי די פיפטע חטאת פון עסן שבת, אינו מן השם, דאס קומט נישט דא אריין, נאר ס'האט צוטון מיט הוצאת שבת, ס'האט נישט קיין שייכות צו די actual דין, גראדע you're chewing it בשעת מעשה, but it's totally irrelevant, ס'איז נישט אין די זעלבע מדריגה פון די פיר איסורים. פירט אויס די קשיא צו רבא, יעצט ואם איתא, אויב ס'איז אמת אז איסור כולל איז אפילו ביי א זאך וואס קומט דורך א מענטש, משכחת לה חמש, איך קען דאך טרעפן א פיפטע איסור, כגון שאמר שבועה שלא אוכל תמרים וחלב, ס'איז געווען יום כיפור און ער האט געזאגט ער גייט נישט עסן נישט קיין טייטלן און נישט קיין חלב, און מיגו דחייל אתמרים, היות די שבועה איז חל אויף תמרים וואס דאס איז א דבר המותר, חייל נמי אחלב גייט עס אויך חל זיין אויף די חלב, even though ס'איז שוין געווען אסור פריער, ס'איז א איסור כולל, אויב אזוי וואלט ער געדארפט זיין חייב אויף די אכילת החלב נאך א separate חטאת וועגן די שבועה און נאך א עולה ויורד, פארוואס האט די תנא נישט אויסגערעכנט נאך א איסור? אלא מאי זעה איך פון דעם אז די איסור שבועה איז נישט חל בכולל, פארוואס? ווייל דאס איז א איסור וואס איז געקומען פון זיך אליינס, א שבועה קומט, דער מענטש האט עס ארויפגעברענגט אויף זיך, די סארט זאכן צייל איך נישט, אבער איך זעה א יסוד, א איסור כולל does not include something that the human brought on upon himself. זאגט די גמרא, ווען ער וואלט נישט, ווען ער וואלט געשוואוירן אז ער גייט נישט עסן חלב און תמרים, וואלסטו טאקע געהאט א פיפטע חטאת, אזוי ווי וועגן די שבועה, אזוי ווי רבא האט געזאגט. Now, די reason פארוואס איך האב עס נישט אויסגערעכנט, ווייל כי קתני, וועלכע ליסטע האט די תנא גערעכנט? דווקא איסור הבא מאליו, א איסור וואס קומט מדין תורה. איסור הבא מעצמו, דורך די human מענטש, ער האט געשוואוירן, ער האט עס ארויפגעברענגט אויף זיך, לא קתני, נישט דאס וועגן דעם, מ'רעדט נישט וועגן דעם, מ'רעדט די, גראדע קען עס זיין applicable, אבער we're not counting that, אונז count ן נאר, אונז ציילן נאר זאכן וואס קומט מדין תורה. Really? והרי הקדש, וויאזוי ווערט א זאך הייליג? א מענטש האט ארויסגעזאגט איך וויל עס מקדיש זיין, אויב אזוי די תנא האט עס אויסגעלערנט און ער ברענגט וועגן דעם א קרבן אשם, אויב אזוי פארוואס זאל נישט חל זיין די איסור שבועה as well? זאגט די גמרא די תנא רעדט נישט וועגן זאכן פאר א מענטש, ער האט אויסגערעכנט מעילה, כ'וועל דיך זאגן א פאל וויאזוי ס'קען זיין, ס'רעדט זיך בבכור, די ערשטע first born בהמה דארף ער נישט מקדיש זיין, דקדישתו מרחם, by default ביי גארנישט טון האט די תורה עס שוין מקדיש געווען, אויב אזוי האט ער ווייטער נאר אויסגערעכנט זאכן וואס קומט פון די תורה. איבעית אימא, אויב דו ווילסט וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ. כי קתני, וואס האט די תנא אויסגערעכנט? דווקא זאכן מידי דלית ליה שאלה, there is no way out, there is no way to cancel it און עס אראפנעמען. אבער שבועה דאית ליה שאלה, ס'איז אזוי ווי א נדר, קענסט עס עוקר זיין למפרע, לא קתני האט מען עס נישט אויסגערעכנט. וואס? על דעת רבים קען מען נישט, אבער again, but, okay, זייער גוט, על דעת רבים לכאורה, איך בין זיכער מפורש ס'איז זייער א גוטע קשיא. חתם סופר רעדט דערוועגן. Somebody should pat him on the back. געוואלדיג. פרעגט די גמרא, הרי הקדש, לאמיר טראכטן וועגן הקדש, מען קען שואל בהקדש זיין, right? מען קען עס מאכן ס'זאל אריבערגיין אויף א צווייטע זאך, מען קען cancel ן און void ן די הקדש, מיט דעם אלעם האט די תנא עס אויסגערעכנט גייט ברענגען א אשם, אויב אזוי האב עס גערעכנט די הקדש, זאלסטו קענען אויך רעכענען די איסור שבועה, זאגט די גמרא again, הא אוקמינן בבכור, מען רעדט וועגן הקדש וואס מען קען נישט שואל זיין, אויב נאר א חכם קען דאס נישט מתיר זיין, it's not applicable. איבעית אימא אויב דו ווילסט וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ, כי קתני וועלכע זאכן האט די תנא גערעכנט, קרבן קבוע, א זאך וואס סיי א עושר סיי א ארעמאן יעדע איינער האט די זעלבע סארט קרבן, אבער קרבן עולה ויורד א זאך וואס change ט זיך based on his wealth, דאס האט מען נישט גערעכנט, א גביר גייט ברענגען א בהמה, א עני קען ברענגען solo א פייגל, אדער אפילו א מעהל קרבן, אויב אזוי לא קתני דאס האט מען נישט געלערנט. פרעגט די גמרא הרי טמא שאכל את הקודש, דער טמא'נער מענטש וואס דער מענטש וואס האט געגעסן קודש, דקרבן עולה ויורד הוא, זעסט מען האט יא גערעכנט א קרבן עולה ויורד, אויב אזוי ברענג ארויף א איסור שבועה as well. זאגט די גמרא, ס'דא איינער וואס קען נישט ברענגען א cheap קרבן, ווער איז דאס? בן נשיא, דער קעניג וואס איז געווארן טמא און האט עובר געווען און געגעסן בשוגג, געגעסן בשר קודש בשוגג, ורבי אליעזר, ס'גייט אזוי ווי רבי אליעזר דאמר וואס ער האלט, נשיא א קעניג איז very different לגבי דער קרבן פון א הדיוט. מביא שעיר ער דארף ברענגען א שעיר א חטאת קבוע, א set price, even though ער האט עובר געווען אויף טומאת מקדש וקדשיו וואס אלע אנדערע מענטשן גייען ברענגען אויף דעם א קרבן עולה ויורד, דער נשיא קען נישט, אבער דער וואס שווערט וואס מ'איז נישט חייב אויף דעם קיין כרת נאר מלקות, איז רבי אליעזר מודה אז אפילו דער נשיא גייט ברענגען אויף דעם א קרבן עולה ויורד אזוי ווי א הדיוט און ממילא פון דעם האט די תנא עס נישט אויסגערעכנט. רב אשי אמר רב אשי זאגט נאך א תירוץ, אונז האלט מיר שוין די פערדע תירוץ, כי קתני מידי דחיילא כשיעור, א זאך וואס האט א שיעור קבוע, לאמיר זאגן איסור אכילה ווייסט מען די שיעור איז א כזית, שבועה דחיילא אפחות מכשיעור, אפילו א משהו אויב עס ארויסגעזאגט בפירוש, לא קתני האט מען נישט געלערנט. Really? הרי הקדש, הקדש איז אויך דא אפילו בפחות מכשיעור, מיט דעם אלעם ברענגט מען א קרבן אשם, אויב דו רעכנסט אויס הקדש רעכן אויס שבועה, ובענין שווה פרוטה, again there is a minimal amount אפילו לגבי הקדש, ס'מוז זיין at least א שווה פרוטה, so ס'דא א שיעור, א זאך וואס האט א שיעור, אבער א שבועה וואס האט נישט קיין שיעור האב איך נישט אויסגערעכנט. רב אשי מאי עביריה אמר רב זירא, א פיפטע תירוץ, כי קתני כ'האב נאר אויסגערעכנט זאכן וואס זדונו כרת, וואס במזיד וועט זיין א איסור כרת, בידי שמים, אבער זדונו לאו, ווען ס'נאר מלקות פאר די עונש, לא קתני האט מען נישט אויסגערעכנט, און ממילא די שבועה במזיד איז נישט קיין איסור כרת, ס'איז א איסור מלקות האב איך עס נישט אויסגערעכנט. פרעגט די גמרא והראיה אשם, דמעילה דזדונו לאו, במזיד באקומט ער מלקות, נישטא קיין איסור כרת אויף דעם, וקתני מ'האט יא געלערנט, זעסט אז מ'רעכנט אויס זאכן אפילו וואס איז נאר א איסור לאו, אגב, בחטאת קאמרינן, לגבי די חטאות רעד איך פון זאכן וואס איז דא א איסור כרת, נישט קיין איסור לאו, אשם איז טאקע א different category, שבועה רעדט מען וועגן א חטאת ממילא האב איך עס נישט אויסגערעכנט. רבינא מיט די זעקסטע תירוץ, כי קתני מידי דחיי למידי דבר אכילה הוא, זאכן וואס איז חל אויף א עסן, חלב, נותר, עסן יום כיפור, עסן קדשים בטומאה, אבער שבועה דחיי למידי דלאו בר אכילה הוא, שבועה וואס קען חל זיין אפילו אויף זאכן וואס האבן נישט קיין שייכות צו קיין עסן, לא קתני האט מען נישט אויסגערעכנט. פרעגט די גמרא והראיה הקדש דחיי נמי אעצים ואבנים, הקדש קען חל זיין אויף שטיינער און העלצער וואס מען קען נישט עסן, אלא זאגט די גמרא, let's rephrase that תירוץ, כי קתני וואס האט מען אויסגערעכנט דווקא מידי דחיי למידי דאית ביה מששא, א גשמיות'דיגע זאך, א זאך וואס דו קענסט אנכאפן, שבועה דחיי לאמידי דלית ביה מששא, since שבועה קען חל זיין אפילו אויף זאכן וואס מ'קען נישט אנכאפן, כגון, שאישן, כ'גיי שלאפן, ואשה לא יישן, ס'נישט קיין זאך וואס מ'קען אנכאפן, מענטשן כאפן עס אן מיט ביידע הענט, אבער לא קתני, נישט וועגן דעם רעדט מען, מ'רעדט וועגן א גשמיות'דיגע זאך. קומט אויס אז זיי האבן געהאט זעקס מהלכים פארוואס די תנא רעכנט אויס, רעכנט נישט אויס שבועה צווישן די חטאות. number one, דווקא איסור הבא מאליו, מדין תורה, נישט א איסור וואס קומט דורך די מענטש. number two, א זאך וואס מ'קען נישט cancel ען, מ'קען עס נישט שולל זיין, אויף שבועה קען מען שולל זיין און מפקיע זיין למפרע. number three, דווקא א חטאת קבוע, נישט קיין עולה ויורד. number four, דווקא א זאך וואס איז חל אויף א שיעור, און א שבועה קען חל זיין אפילו פחות פון כשיעור, אויב ער האט עס ארויסגעזאגט בפירוש. number five, דווקא א זאך וואס איז איסור כרת במזיד, און נישט קיין מזיד פון א לאו וואס איז נאר די מלקות. number six, דווקא א זאך וואס שיש בו ממש מה שאין כן שבועה איז אויך חל אפילו אויף א זאך וואס איז נישטא קיין ממש למשל שלאפן, און ממילא on that note האט יהושע געבעטן מען זאל זאגן א דבר תורה, שטייט אין די פרשה, מען זעט ווי מען רעכנט אויס מען ציילט כלל ישראל, און ס'איז דא א זייער אינטערעסאנטע זאך ווען ס'קומט צו ציילן כלל ישראל, פון אלע שבטים וואס מען רעכנט אויס, ווער איז די קלענסטע שבט? חוץ פון לוי, לאמיר צוקומען צו לוי אין א מינוט, שבט מנשה איז געווען 32, now די קלענסטע מנשה איז בעצם א האלבע שבט. right? לכאורה ס'איז א פלא פון א זאך. שבט לוי איז געווען א גאנצע שבט און ס'איז נאר געווען 22,000. Something is going on here. דאן די פשוט'ע תירוץ וואס מ'ברענגט צו, היות זיי זענען נישט געווען משועבד אין מצרים, האבן זיי נישט באקומען די כאשר יענו אותו, האבן זיי נישט באקומען קיין ירבה וכן יפרוץ, האבן זיי נישט באקומען די special ברכה. אבער ס'איז דא א טיפערע תירוץ פון דעם. ס'איז ידוע בני ישראל זענען געבוירן געווארן אין מצרים, ששה בכרס אחד. פארוואס האט די אייבערשטער געמאכט אזא מין נס חוץ לדרך הטבע, something totally ununderstandable, וואס האט עס אויסגעפעלט? נאר וואס דען, די מצריים האבן געשריגן אז אויב בגופן שלטו, אויב זיי האבן געוועלטיגט אין די אידישע bodies, בנשותיהן לא כל שכן האבן זיי זיכער געוועלטיגט אין די פרויען און ממילא עס טענה'ט עטס זענטס א ריינע פאלק, ס'קען נישט זיין אמת, אלץ איז איין גרויסע געמישעכטס. אבער די גמרא אין עבודה זרה דף נ ד עמוד ב' זאגט אז באמת וואלט געווען ראוי אז א אשת איש וואס איז מזנה זאל נישט ווערן טראגעדיג. פארוואס טוסטו א עבירה? טשולענט זאל זי נישט ווערן טראגעדיג. נאר וואס דען, די אייבערשטער האט נישט געוואלט צו change ן די טבע, און די גמרא פירט אויס ושוטים שקלקלו עתידים ליתן את הדין, האסט געטון א עבירה עסטו ווערן געשטראפט. אבער א פלאץ ווי מען זעט אז די עיבור איז לגמרי שלא כדרך הטבע, איז קלאר אז דא איז נישט געווען קיין עבירה, ווייל די אייבערשטער זאל מאכן א נס, דאס האט שוין נישט אויסגעפעלט פאר טבע, איצט למעלה מדרך הטבע, אויב אזוי איז עס זיכער געווען, ס'איז נישט געווען דא קיין עבירה involved. נאר די לוויים, וואס ביי זיי איז נישט געווען דער טענה, ווייל כל שולט, דער כלל אז שלטו בגופם איז, פארוואס נישט? ווייל זיי זענען נישט געווען משועבד. אויב אזוי האט מען נישט געדארפט האבן זייער ריינקייט, נישט געדארפט prove ן זייער ריינקייט דורך די נס, האבן זיי נישט געהאט א ששה בכרס אחד. איי וואס גייט דיך אן? זאלן זיי אויך האבן גרויסע משפחות? ווייל טאמער יא, וואלט שוין נישט געווען קיין ראיה מוכרחת אז דאס איז די טבע, וואלט געמיינט אז דאס איז א טבע, די אידן פרוכטבארן זיך זייער אסאך. אבער היות גאנץ כלל ישראל האט יא געהאט א נס, די לוויים האבן נישט געהאט א נס, דאס איז שוין proof אז לא שלטו בגופם, on that note have a wonderful evening and thank you for listening. אדער קען מען זאגן אז די לוויים.